Niall Ó Donnghaile tá próiseas cóirleathain tosaithe ag an éire in san Roinn Forbartha Réigiúnaí seo Conor Murphy mar le Dréachtphlean a bhaineann le comharthaíocht dhátheangach a chur suas a rinse comharthaí bóthar an seo ó Thuaidh. Go dtéad a bhharla seo? Well, sílim dús baras táhachtach a rá gur céim hon tosaí ionad dearfach é seo an ara a chur a bhaim freighreachtaí ségasan faoi bhain an caint orpach. Ach maidir leis an Dréachtphlean tá sinna go amach fáinne cóirleathain maidir le Shinn Féin agus an ara é híon dearthain tá muidir géirí ar an méid is mó daoine agus is féidir grúpaí cultartha, grúpaí eisithe, grúpaí gaeilge fud fad na sé chundaí páirte ghlathú sa cóirleathain sin tá sé thar bheith táhachtach go bhfuil an méid is mó daoine agus is féidir páirteach sa prósés sin agus go bhfuil an gaeilge agus fiú an Albaní seolú go maiid curtha hon tosaí ins na ceantratha ina bhfuil an rathart sin an funa honne. Cé cinneal difer sílan tú an ionadse dá phobal na gaeilge agus phobal na Albaine se Oirthear Feirste le seangas acu héana eiceil cinneal in sa réimse phobalaí? Well, dar nó mar seol de tíon tá mé tan rathart sin an Shinn Féin. Tá ceantratha áirithe fud fad na sé chundaí agus fud fad na hÉireann a úsáidín comharthaíochta gaelach a ceantratha sacu héan níl hart ar leithéidí na comharthaí sráide an seo Bhéal Feirste a bhfuil dhátheangach Shinn Féin. So tá sé thar bheith táhachtach ach sílan go bhfuil sé táhachtach go bhfuil rinn ón aimmeas a chur seo a bhaim trí dréachtaíocht agus tá sé súil go mór le an méid is mó daoine páirte ghlathú sa prósés seo agus a bhfad níos mó gaeilge a acail in airde ar fud na haide. Ach ag an am céarna ní lehan daine sásta leis an próiseas cóirleathain seo nó tá sé ráite ag páirtithe éagsúla ar nós páirtí na cógúlaíochta. Go ndeanú an policy seo an gaeilge nó Albain seolú le feiceáil ag ceantratha éagsúla. Go ndeanú siad na ceantratha sin a dhéanamh ina gceatthú. Go dtéad a bhharla sin? Caiim ar rá Jima orm for Rajas on a Alliance Party and ye maidir leis and stuff seo. And well an Alliance Party ra lumsa margéal nach bhfuil an cearta cíanna agamsa sa bhfuil ag daoine eile fud fad na haite a bhfuil ag géirí cultar agus éireach sacu a léirú agus a céilearú agus a ahaint. Sílan go tá antí mar am ní hiigem, sílan go bhfuil si beidir i mó téchan faoi láthair, beidir gur sin an fá bhfuil si a rán stuff seo ach caiim ar dearthain a muon sin amás an phobal be aontas agus tíma ar an pobal gaelach ar an ráite seo tá deanta ag an Alliance Party. Ach cé go bhfuil daoine éirithe in éideann an fallaí seo agus na Maltaí a chur an tosaí. A he dóthasach go fáil go bhheicimiid comharthaíocht dhátheangach ar rinse baithre an seo ó Thuaidh? Well, tá mé gcónaí dóthasach fa chuirse gaeilge agus a gcónaí mar dhéanann gréamhaí gaeilge a gcónaí, tá muid gcónaí gar ré agus a Lanston Lynn má tarachtaíocht an nó fiú mar bhfuil. Sílim go bhfuil an freighreacht ag dearann le be an freighreacht fáinne chur a bhaim an prósés seo ag na comharthaí áitiúla. Agus sílan go bhfuil dúilgid allmhór ar siúd tá leithéidí an DUP rá go chuir siad stad le seo ag an aimmeas. Leis níorin rá tá bhíú ag ahan duine hart an tabla sin, so sílim go deaga leis an DUP a bheith get a bug níos cíalhar maidir leis an stuff seo. Bé na comharthaí dhátheangach i gcul a bhaim nó curtha an airde go leis go i gceantratha agus an aiceanna ina bhfuil an rathart an. Tá an Albaní seolú ina másc fásta tá an rathart sin an, tá spáis sin an faoin cart orpach na comharthaí sin a ardú go maiid. So caiim ar cinneal ní chuann sé aontas orm go bhfuil an cinneal freighar knee-jerk seo an ach an rud an teachtarachta me sé géirí chuma na den phobal gaelach ghlac páirt sa prósés seo lán a ré mar dhéanam muidir gcónaí agus tá mar a scrap é muidir gol ón neart go neart.